Igwe, you know you're my good friend, and I've missed you. So I want to warn you to stay away from every of my activities in this village. Because if you put eye, I won't take it lightly with you. Oya dịkwa bloody. Igwe. Have a nice day. Everybody dey fear am o, including Igwe. All the girls dey for trouble, another wahala. One person no go let community. Can I see you sit down here in my palace and I watch this little rat be a thorn in my flesh? I will not take that. I will rid this boy once and for all. Omo girl, I dey para. As in, as I stand here so, I dey vex. Wetin come make you dey vex now? Na every time you dey vex. You no dey understand. Calm down. Oya, tell me. Wetin My pale, I tell you, my old man no sleep for house o. Mumsy sef no fit sleep. Till now wey me and you dey talk, the man never show. Ha! You serious? Babe. And the police are still looking for Otondo. Shut up. Dey look for who? Who be Otondo? Onokpa still dey look for which Otondo? Wey still dey waka freely for this village. Person wey I see this morning, still dey yarn. You see am? Girl, I see am. You mean am? I mean am. I see am na. So I go just dey yarn opata. I no fit dey yarn dust na. Hey! You see this matter wey I dey tell you so? Like this, eh? Igwe, even Onokpa, dem no fit run am. As e be, eh, na me and you go run this mara. Yes na. Ugo, eh? You well? A problem neither the police nor the Igwe can solve. You want you and I to solve it. Shut up. Wetin happen now? Why you dey beat me now? Shut up. I never talk anything now, you dey speak English. You dey rap. Who you dey rap for? You be Bobby Brown? Wetin dey worry you? You go wait make I explain, make you know wetin I wan talk first before you go begin rap for me. Oya, dey explain because I dey fear. Me your dirty ear come here, make I tell you wetin I wan tell you. Shift. Uh-huh. As e be, gats do wetin you need to do. Shey you understand? You understand? Na now your teeth complete. Ha! Now dey go. I no reason am before. Move, the canoe wey dey go Morocco dey leave very soon. On to the next level. You know where you are? This is Nollywood Pictures TV.